Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Sumber Hidup yang selalu memberikan informasi tentang dunia kesehatan. Halo sahabat YouTube semua, bagaimana kabar kalian? Saya doakan kalian sehat selalu, murah rezeki, dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan tip ampuh untuk mengobati batuk dengan menggunakan lengkuas ini sahabat YouTube semua. Karena lengkuas ini sangat ampuh sekali mengatasi penyakit batuk. Oke sahabat YouTube semua, sebelum saya lanjutkan video ini, simak video ini baik-baik dan tonton sampai selesai. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik tombol like dan subscribe-nya, lalu nyalakan tombol loncengnya sehingga kelihatan seperti berdering sahabat YouTube semua, agar Anda tidak pernah ketinggalan notifikasi video terbaru dari saya. Terima kasih sahabat YouTube semua. Lengkuas merupakan jenis tumbuhan yang biasanya digunakan sebagai bumbu masakan. Tapi di sisi lain, lengkuas bisa digunakan untuk pengobatan herbal. Bagi yang menderita batuk yang tak kunjung sembuh, tak ada salahnya sobat YouTube untuk mencoba penyembuhan dengan lengkuas ini. Batuk yang terlalu lama tidak baik bagi tubuh kita dan tentunya sangat mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Air sadapan lengkuas ini sangat ampuh sekali mengatasi batuk yang berkepanjangan. Untuk membuat air sadapan lengkuas ini sangat mudah sekali sahabat YouTube semua. Kita siapkan satu rimpang lengkuas yang berkualitas baik, lalu kita cuci bersih dan lengkuas kita potong-potong menjadi kecil-kecil berbentuk dadu sahabat YouTube semua ya. Lalu kita siapkan botol minuman, masukkan lengkuas yang telah kita potong dadu terlebih dahulu ke dalam botol yang kita telah persiapkan, dan kita bisa memberikan air masak yang sudah dingin ke dalam botol tersebut yang terisi lengkuas itu ya sahabat YouTube semua. Agar air sadapan itu aman dan tidak terganggu, kita sembunyikan di halaman dan kita tutupi dengan semak belukar sahabat YouTube semua, agar tidak ada orang yang berbuat aneh-aneh ya sahabat YouTube semua. Kita hanya menutupnya dengan semak belukar agar tidak kelihatan dengan orang sekitar Anda. Kita diamkan selama semalam ya sahabat YouTube, dan esok harinya kita bisa langsung meminumnya. Untuk cara pengaplikasiannya, sadapan air lengkuas ini Anda minum 1 hari 3 kali sahabat YouTube semua, sampai batuk di tubuh Anda benar-benar sudah sembuh. Oke sahabat YouTube semua, saya rasa apa yang telah saya sampaikan semoga kalian mengerti dan memahami apa yang telah saya sampaikan. Oke sahabat YouTube semua, saya akhiri video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.